좀 덕작 실룩 태풍 실룩 동화자 실룩하니? Nanti kecil. Dinini mui hingkangke Batima thogrui awandru songnai abo hingke ang mosla ro ready khaina baijak tei tui kutung o boksai rijak tui kutung rwi songnai Batima to maila haifano tui kutung rwi songkha hingke tei kirinani kwrwi kha malnani hingke iko thog rok riwi apoi piyaj rwsung tejpata blai baja khai nagraka berma rwkha tabuk ang Batima no ragranai khe Batima ranani ang da bai ranai hinui tongmani se da samung khai tongo agoi da bai Batima rakha hingke Batima malphu hinui sao hingka hingke ba ang omo bai tongo ta mosla huljaknai bai ang tamjani ro sai tongma khe da samung khai hinui da bai khe samung khai. Mui ni colour tamung Riyaa chakha saijaman swtui rijak hingke chakriyo to swtui nangkha hingke bodo tamung swnai ekdom kwchak colour ang swnai aboni bagui mui khe chaksuka hingke to mui moso hingke asuk yogyase haifano colour hingke yogya yogthoto basi kwchak tabuk hingke ko mui bwtui rok rwini kwtugui apoi munchuka hingke mui bwtui to agini munjak ordek tangnai hingke ang tui kutung muthungui swngmui bwtui ro hingke ba hingke mui awandau ripaikha hingke mui to colour marking chaksuka hingke tabuk hingke sari wngkha tui miching noro mwtai rwna naio honi borok tei konorok naitongni tamo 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 khlai. Terus saunai nengarang bai khana sa sirita. Tini hingke ang mwtai rwle ama sirui tongo hingke aboni bagui ani ke samung kwrwi kisim se bono help khai rwo hingke tabuk ang bono naiui tongo bachaoui tamo khlai tong hinui tei ang bono video khai tong tamoni khe ang vlog video bo khlaina nangkha hingke ba video khai tongkha ta hingke tei tabo ang ayang nog bising khe cherai rok tv nai tongo hingke amorok nobo nasagui tongo tei tabuk khe nana bai kok saima tongnai to nana ni kok puchiya nathok अरे कहना क्या चाहते हो हॉकी हॉर मसंग हॉर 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 ई काली रंग जाए क्या है मैं तेसो खुलुमते काम के खुलुम दाती तोर दे दाती स्कूल बती खलाई पर नानी आं नि खुलुम दे tabung ke ko ang video khlai tongma se nana nai tongphai tamno nai tongphai hingke ang ukulok nasiki bobo nasiki nai nai tongli iko ang he muni na busung suka bo khunjuk khnai asido hingke kaham ke buku ula ula khasangde jimino buji diro hingke asuk to buji ang ya kok buku tan bai bujiwo Para masuk ke tay ini pun mana lo tapok jauh aja sih. da खुलुम दे
sikun tamano. Sabarta hone sikun khaba. Amo tara ane chicken lollipop rake. Ani dara no sakri dok. Ani dara bishal. Phục vàng cho bà ra. Kan sih kasi. Biang bere le nyoro. Cha. Buti buki cha chakin. To gas tin china mata bana tin di bun ma cha ja ken tuition mata ka ke tas tuition thayum ka ke ma ja mata ka ta china. Sa sama. Ball hare. Gol hare. Ball hare. Ball hare. Bo hare. Bo hare. Tabuk tu mwtai rori pa chai ko pasar rori dekat tu obong ke asin le. Obono sekang mutu beri rok camaya sila rok sin cicau gai ke ruson samel tai bisa lomo bagi disini tang bang non kita bang pa ke jeng bo mwtai proses canai gai ke tini ani video sinai te ko video tu kana te bisa khai tongo ini rok ani video na jasa khai ke to thoka like dok comment dok tai share dok kisa khlai re di Hambai tai hor kaham jotono nor gudi boro nai tongke hor kaham di boro nai tongke di bor kaham tai fungo nai ke fung kaham tata